Oj, gdybym nie był ranny, gdybym nie musiał uciekać do Krakowa, walczyłbym do upadłego, twarz i honor bym zachował. Przecież walczyłeś i walczyć możesz dalej, tyle że pisząc wiersze. Ale dusza wyrywa mi się do walki, chciałbym spróbować raz jeszcze. A może tak miało być? Może teraz masz walczyć biurem? Ale tu w środku czuję ogień powstańczy. I tak dobrze, że żyję. Gdybyście mnie nie ukryli, skończyłbym pod jaworem. Zaborcy by mnie zabili. Dziadku, słyszysz? Jaką weź idą pomruki? Drży niepoznana puszcza. Dęby się głośno ozwały. Cóż go za noc podpuszcza? Mobilizacja! Chłopy się zwołują! Chryste, panie! Wojna? Jusi, wojna! Znowu wojna! Tato, ja muszę iść! Trzeba uwolnić Białego Orła! Pójdzie, synu, pójdzie! Boże, wiem, że Polska was potrzebuje, ale nie idźcie na wojnę! Co my bez was tu zrobimy? Mężu, synu, wiem, że musicie. Ojczyzno, czuję, że nadszedł czas. Pójdziemy! Nigdy nie mówiłeś, Janku, że Polska ci taka bliska. Pieśni mej, bogatej czy też biednej, przyzna mi ktoś lub nie przyzna, żyje tak rzadka na wargach, miłość moja największa, ojczyzna. Hanuś, jeszcze mnie pożył w wolnej Polsce, ale co tam ja? Dziadek i babcia nie zaznali wolności, a nasze dzieci czuję, że nadszedł czas. Kotem i robię tylko to, na co mam ochotę.
Dbam o futro, ćwiczę drzwi, wyginam tułów. Nie mam i nie będę miał wyrzutów sumienia, ani skrupułów. Są trzy psy, wrogo nastawiono do mnie. Mimo to wiodę życie spokojne. Nie drę złotrami kotów, nie idę z psami na wojnę. Polska? Miau. Mnie tam wszystko jedno, byle miska była pełna. Panie Wyspiański, wadzę się z tym kotem. W tej chacie ludzie żyją zacni, lecz w kocie wyczuwam wsi polskiej bezduszną hołotę. Jedni się po polach gonią, drudzy wiersze ubliżają z ironią, a mnie? Mnie tam wszystko jedno. Ale tu wieś spokojna, niech na całym świecie wojna, byleby wieś spokojna. A tu wszystko jedno, nie on jeden, na które ma wredno, precz. Będą walczyć, ale uczyni go Bogu. Kto tu jest wrogiem, a kto przyjacielem? Wszyscy pyszni i próżni. Prusy, Rosja, Austria, a Francuzi lepsi? Walczymy o swoje. Nikt nas nie rozumie. Wiedział już o tym Słowacki. Nie pojmie Francuz, co to w świecie znaczy, że jakiś naród stał w ciemności dymie. Choć taki mściwy, a nie w zemsty imię. A my Polacy sami i zależni. Sami i zależni. Nie.
4 lata, jak ja się sprawnie wyszli z domu i słuch o nich zaginął. Boże, czy oni jeszcze żyją? Tęsknię za nimi. Dzieci, nadszedł ten czas, aby przekazać wam wiedzę tajemną, którą skrywamy przed zaborcami. Historię tę przekazuję z pokolenia na pokolenie, czekając aż słuchajcie. Biały orzeł, potężny i sławny, szybował wysoko po polskim wolnym niebie. Im bliżej słońca fruwał, tym jego cień stawał się coraz większy, a w cieniu białego orła czuliśmy się bezpiecznie. Większa od niego ciemna, przypominająca chmurę drapieżna siła, której imię brzmi Rosja. Biały orzeł obniżył lot, gdy niebawem na niebie pojawiły się dwa kolejne, przypominające burzowe obłoki potwory, Austria i Prusy, nadciągające z północnego zachodu i z południa. Stało się jasne, że ptak znajdzie się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Biały orzeł, widząc zagrożenie, rozpostarł potężne białe skrzydła, załopotał nimi i wzbudził wiatr ułański. Lecz wiatr tym razem był zbyt słaby, by spłoszyć agresywne, drapieżne siły. Chmury na niebie kotłowały się, zionęły ogniem, piorunami, grzmiały, huczały i wyły. Ludzi ogarnęła trwoga. Wrogie chmury przerodziły się wreszcie w trzy smoki potwory wiszące nad Polską. Wszyscy zrozumieli, że ich połączone moce są zbyt potężne, że orzeł nie obroni nas przed nimi. W niesprawiedliwym boju biały orzeł tracił pióra, które wiatr roznosił po całym kraju. Aż w końcu, mimo że walczył do upadłego, raniony szponami smoków zionących ogniem nienawiści i pychy, stracił resztkę sił i opadł na ziemię. Jego cień znikł zupełnie, a Polska stała się łatwym łupem dla zaborczych smoków. Trzy czarne smoki uwięziły białego orła. Skrępowały mu skrzydła i szpony. A naszą ojczyznę rozszarpały na trzy części i podzieliły między siebie. Dziadku, jeżeli biały orzeł nie ma piór, to jak będzie latał? Mówi się, że znów obrósł pióra, a Adenauer piszczy uwięziony w nieznanym zakątku siebie. Dlatego Polacy, ty matka i ojciec, walczą na wszystkich frontach świata, poszukując białego orła. Od tego, czy tata i prawie poszukują białego orła, zależy na ślubie. Prawdziwi Polacy poszukują naszej dumy. Ponoć byli tacy, którzy odnaleźli orła, lecz ginęli, bo ten ptak jest nadal bardzo dobrze strzeżony. Odkąd zaatakowały nas trzy smoki, minęło już, zaraz, 1918,
Minęło już 146 lat, a od ostatniego, całkowitego rozbioru Polski 123 lata. To dużo, ale Polacy nigdy nie utracili wiary w uzyskanie niepodległości. To nie do uwierzenia, że babcia i dziadek nie żyli w wolnej Polsce. Jak to możliwe, że jeszcze żyje w nas pamięć o naszej ojczyźnie? To nie do uwierzenia. Naprawdę? Polacy są gotowi umrzeć za kraj nieistniejący na mapach od 123 lat? To dzięki piórom Białego Orła. One, wpadłszy w ręce poetów, pisały wiersze patriotyczne. Podtrzymywały ducha w narodzie. Przypominały nam o potędze ojczyzny. Budowały tuman utręczonego ludu. Polski nie ma na mapie świata, ale zawsze jest w naszych sercach. Jak na razie, wszelkie starania o uzyskanie niepodległości na nic się stały. Aż do dziś mam przeczucie, że ty nas kupi narody, które nas nie boli. Dziadku, a co masz w tej skrzynce? Co tam masz? Zaraz, zaraz. Oto orle białe pióro. Pióro białego orła. Serce zabiło mi mocniej. Nam też. Dziadku, i co dalej? Tak niesione wiatrem pióro białego orła spadały w różnych zakątkach ziemi. Padały w ręce pisarzy, poetów, muzyków. A oni? Pisali wiersze, pieśni i książki. Tak, dziecko, któryś z poetów dotknął białego pióra. Natychmiast zatapiał go w kałamarzu i pisał wiersze, ku pokrzepieniu serc. Byli też tacy, którzy pisali prozę. Sienkiewicz, Orzeszkowa, Żeromski, Pruski, Konopnicka. Kompozytorzy komponowali piosenki, a piór, a nuty zapisywali piórem małego białego orła. Jak choćby Moniuszko, Paderewski. Malarze drugim końcem orlego pióra malowali obrazy ukazujące naszą potęgę. Matejko, Gierymski, Grobier. I inni. Lecz na niej
Przybywajcie. Zginąć muszę za miłą ojczyznę moją. Sobieskiego popadł Bogu. Lecz zaklinał, niech krzywi nie tracą nadziei i przed narodem niosą oświaty kaganiec. A kiedy trzeba, na śmierć idą po kolei, jak kamienie przez Boga rzucone na szaniec. Fragment wiersza Testament mój, a inni Krasicki. Byle cię można wspomóc, byle wspierać, nie żal żyć w nędzy i nie żal umierać. Kogut posła, cytujcie mi teraz Mickiewicza. Bo serce nie sługa, nie zna co do Pany i nie da się przemocą okuwać w kajdany. Z Pana Tadeusza jeszcze Sienkiewicz. Biada narodom, które kochają więcej wolność niż ojczyznę. Henryk Sienkiewicz, Wirek. Proście by Boga o takie modlitwy, które łez nie chcą, ni skarg, ni żałości, lecz dają sercom moc czynu, zdrój siły na tej przeszłości. Z wiersza Marii Konopnickiej na cmentarzu. Boże, a Wybicki? Jeszcze Polska nie zginęła. Póki my żyjemy. To będą. Zdjęcia.
O, ja nie. Nastały straszne czasy. Trzy smogi, potwory, otwierają nam resztę powitości. Usiłują nam wyrwać polską serca. Dążą do wynarodowienia, pozbawienia wiary, języka i tradycji. Tak Polska zniknęła z mapy świata. Zniknęła i wróci. Ale czy my zdołamy się podnieść po tej klęsce? Jak Lisiu. Potęgę kraju możemy odbudować, zachowując naszą kulturę, język. No i walcząc jest ten. Biały orzeł uwięziony, ale jego głos słyszalny od wieków przypomina nam o ojczyźnie. Pisk białego orła zawsze zwiastował powstania, no i wojny nieszczęsne. I inne zdarzenia, dające nam szansę na odzyskanie niepodległości. Nadchodzą. Może już są decydujące czasy. Boże, przywróć nam Polskę. Przywróć nam Polskę. Słyszę pod skrzydłem. Orzeł zrywa się do lotu. Polska z martwych wstaje. Wracają. Biało-czerwona. Polska wstaje z kola. Biało-czerwona. Polska niezwyciężona. Niezwyciężona. Synku, mamo, tata zginął. Thank you.
wdzięczność wobec Polaków, którzy w walce poświęcili to, co najcenniejsze dla każdego człowieka. Oddali swoje życie z miłości do kraju i wiarę w zwycięstwo. Niech pamięć o Polakach, którzy oddali życie za wolną i niepodległą Polskę, będzie głęboko zapisana w naszych sercach i umysłach.